Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hrơi anai hrơi pă, tŏ tui hrơi Khua tal 15 amăng thun đăo C. Anai tơlơi klă pơhmư̆ brơi tui ơi Matthêô mơyang ñu čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Matthêô 11, glông 28 truh pơ 30. Rai bĕ pơ Kâo, ơ ƀing pô dleh dlan klăm trâo. Kâo amra brơi pơdơi. Yŏng mă bĕ kơnơ̆ng ăč Kâo. Hrăm bĕ tŏm Kâo, yua kơ Kâo hmâo pran jua djŏm hăng rơnang. Hăng ƀing gih amra ƀuh tơlơi pơdơi kơ bơngăt jua gih. Kơyua dah ăč Kâo hơbŭn, čơnap Kâo jul jĕ. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Bơni Khua blung, bơni Khua Yang Adai. Khua Yang Adai ñu yơh Khua kơ abih bang. Laih dơ̆ng ñu pơjing kơ abih bang kơ mơnơ̆ng mơnuă ƀơi lŏn tơnah, laih ñu pơjing rup ană mơnuih jing ñu pô. Yua anŭn ñu tăng ñu brơi kơ ană mơnuih kiăng kơ đang boh kơƀâo Êđen, kiăng kơ kiă wai phŭn kơđao, phŭn boh kơƀâo amăng Êđen. Samơ̆ ană mơnuih ƀu hmư̆ hiăp Khua Yang, hơdip tui ñu pô, hơdip ngă ang, ngă lu tơlơi soh glaĭ hăng Ơi Adai. Yua anŭn yơh đuaĭ pru pra čơlah čơlŏp, pơrơngiă hĭ tơlơi hơdip Khua Yang Adai khăp. Samơ̆ Khua Yang Adai ñu ƀu lui ôh, ñu kŭ yom thơr pơhmư̆ brơi nanao kơ Khua, kơ ƀing ñu hrŏm jing laih kơ ană mơnuih. Yua anŭn yơh ñu pơtrŭn brơi kơ ană ñu Yêsu Khua trŭn rai ƀơi lŏn tơnah anai. Ñu brơi kơtrưh djŏp mơta kơ Khua Yêsu Khua kiăng kơ ngă bruă hling hlang, pơƀuh brơi kơ ană mơnuih ƀơi lŏn tơnah anai kiăng kơ wơ̆t glaĭ. Yua anŭn yơh Khua Yang Adai ñu ră anai ñu tŭ iâu abih bang ană mơnuih pơtar war lŏn tơnah anai tŭ kơ mơ̆n. Kiăng kơ đuaĭ glaĭ hăng Ơi Adai. Anŭn ñu laĭ: Ơ, rai bĕ pơ Kâo, ơ ƀing pô dleh dlan klăm trâo. Hrăm bĕ tŏm Kâo. Anŭn yơh mơ̆ng anai ră anai bơni Khua Yang Adai mơ̆n. Sĭt hiăp Khua Yang Adai, Yêsu Khua ñu yom thơr pơhmư̆ laih kiăng kơ ta hrăm tơlơi Adai, hơdip tui jơlan Adai, ngă gơ̆ng kơ abih bang adơi amai adơi ayŏng, kiăng kơ wơ̆t glaĭ hăng Ơi Adai, hăng mă bruă Khua Yang Adai, hơdip kŭp găl hăng djơ̆ tơlơi phiăn Khua Yang Adai. Anŭn yơh mơ̆ng anai ơi Matthêô ñu čih boh hiăp Yêsu Khua kiăng kơ abih bang ană mơnuih ƀơi lŏn tơnah anai, hlơi hmư̆ hăng wơ̆t glaĭ, đah mơ̆ hrăm hiăp Khua Adai, hăng brơi kơ tơlơi hơ̆k mơak kơ abih bang ană plei pla, adơi amai adơi ayŏng, wơ̆t glaĭ hăng Ơi Adai. Bơni Khua Yang.